Ni sa bula. Ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ena comments ga qori ra qai vola toka mai kina na vanua iko sarasara tiko mai kina kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Vinaka, sa tekivu tiko na noda veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies, Fuel for More Mileage. Dou sa bula vinaka mai na Kalabu Housing ena tolo ni gaunisala qo na Lagakali Road, na Vakamoce family. Bula vinaka, bula vinaka Moria, vei kemudou na Seven Sisters, Moria, o Seini, o Salote, o Titilia, o Sera, o Mareca kei Meroni. Vakanuinui vinaka ena vuku ni kena qaravi tiko na soqo ni vakasimentetaki bulubulu ena yakavi nikua. Sa vakabula tale tu ga yani ena IT department Toga, kei ratou kece sara na IT staff mai vei RB Patel. Vakabibi tiko na veinanumi qo vei ratou na Seven Sisters, na Vakamoce family mai na Lagakali Road. Au a sega tu ni bauta dra. Au na vakabula tu yani vua na turaga ni Lomaiviti qaqa qo. Bula vinaka Vili Wavere. Ni bula, ni bula vinaka mataqali. Sa vakanuinui vinaka tiko yani. Dua ga noqu kerekere, qai share-taka tu yani na video qo. Share-taka na video qo vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. Ni bula vinaka na marama tina. Na voqa ni domodratou na matasere na Salusalu Vono kei Vuna, sa tekivu tiko na noda veinanumi ena yakavi nikua. Bula vinaka Meli na Yacalevu, sema sara tu mai Brisbane. Meli na Yacalevu, o Ronu, Nia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Au na vakabula tale tu ga vua na turaga qaqa qo ni Lomaiviti. Bula vinaka Vili Wavere, sa vakanuinui vinaka e vei ga na vanua ni sarasara tiko mai kina, turaga mataqali, ena yakavi nikua. Viliame Waqa Naivalu, Hong Kong, ena Lantau Island, sa loloma sara tu yani. Bula vinaka Viliame Waqa Naivalu. Tubuna Kaci Kilagi, sema sara tiko yani qo i Pago Pago mai American Samoa. Veicaucau i Lovu ga qo e Lautoka, me qai nanumi tiko mai kina na vuvale na Ramosi family. Tina Isetaita, bula vinaka, kerea tiko na sere ka tarava qo me qai bau nanumi ga mai kina e vale, Sireli Bobo, Litiana Grace, o Peni Cevaroi, Manikoso ga qo, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai kina. Doreen Balaila Keba Vuiale, vinaka vakalevu, Saipe, vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei tinai Miama Lewavari. Bula vinaka Delai Balawa ga qo, veinanumi tiko ga yani qo vei keitou na tiko qo e vale, o Tai Kuru, o Tai Bula, ratou na gone ka vakabibi vei Dreus, se lako tu vakacakacaka, sega ni guilecavi tale ga ena sere qo na neitou yanuyanu mai na yanuyanu mai Malolo, dau kilai tu na idromudromu ni siga. Vakanuinui vinaka tale tiko ga yani vei Marama Knight, Robana Kadavubuna, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi edaidai. Dou sa bula vinaka tale ga na staff ni admin ena RB Patel Center. Sa vakabula tu yani vei kemuni marama naita ena yakavi edaidai ni wase ni gauna ni veinanumi ena sere. Viti FM, Suru na Belo. Vinaka, au na vakabula tale tu ga yani vei kemuni na sa suka na cakacaka. Sa suka tiko beka na job ena yakavi nikua, o sa tarovi taxi tiko, se o wawa minibus, wawa basi. Ni sa vakarau suka na cakacaka, mo sa gole tale ki vale. Sa mai marautaki ni sa mai cava e dua tale na macawa ni cakacaka, sa totolo na toso ni gauna. Sa vakanuinui vinaka tiko na nomu iqaiqai lesu ki vale ni sa mai cava na cakacaka ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika13 ni siga ni vula o Tiseba. Sa vo ga vei kedaru e 12 na siga. Vo tale 12 na siga me daru Vinaka, na dina, ena dina tiko ga, kakua ni ko guilecava na vuravura oqo e cawiri tiko. Na voqa ni domo Young Blood featuring Jay Tauleka. Sa vo e 13 na miniti me 5 na kaloko, ni oti tale ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Da na qai rogoca tale yani na ikarua ni wasewase ni nomuni nanumi ena sere. Na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies. Fuel for more mileage. Vinaka, tomani tiko na nomuni nanumi na sere na yakavi nikua. Tubuna Kacikilagi, sema sara tiko qo i Pago Pago mai American Samoa. Bula vinaka Vecaucau, i Lovuga e Lautoka qo, me qai nanumi tiko mai na Ramosi family. Bula vinaka tale ga Tina i Setaita, bula vinaka kei Litiana Grace, o Peni Cevaroi, e Manikoso ga keitou sema tiko ni kina qo. Doreen Baleila Keba Vuiyale, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Tinai Miama Lewavari, bula vinaka, e Delaibalao ga qo, keitou nanumi tiko ga na sere ka tarava qori. O Tai Kuru, o Tai Bula, ratou na gone, ka vaka ni guilecava kina, vei keitou na vuvale kece sara e Yanuya, Malolo, dau kilai tu ena idromudromu ni siga. Robana Kadavu Buna, ni bula vinaka marama night, Lagilagi Tuiviani, bula vinaka tau, Vurawaqa Sisilia Tabua, kei Sai Bolokoro, o Lina Ritova, keitou sa vakabula tu yani ena yakavi nikua. Keitou vakarogo sara tiko qo na Mudre ni Cagi Estate e Wainunu mai Bua. Keitou se qai suka tu ga qo na job, ra suka tale ga o ira na mai vuli, me baleta na organic farm, ka ra gole sara mai Kubulau mai Bua. Ni bula vinaka sara na vakarogo sara tiko qori mai na Mudre ni Cagi Estate mai Wainunu mai Bua, kei kemudou tale ga mai Kubulau. Kini Joji Salabogi, bula vinaka turaga mataqali, kerea tiko na sere qori me qai nanumi tiko ga mai kina vei keitou qo e Veinuqa, vakarau gole sobu tiko i Uluiloli mai Verata. Bula vinaka tavalequ Irinia Takali, na vanua cava ga o sema tiko mai kina qori Bukali, sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi edai. Dou sa bula vinaka tale na Seven Sisters mai na Kalabu Housing ena Lagakali Road, na Vakamoce family, o Moria, o Seini, o Salote, o Titilia, o Sera, o Marica kei Meroni, ena IT department ena RB Patel Centrepoint. Dou sa bula vinaka na kena staff, vaka tale ga kina ena admin section ena RB Patel mai Centrepoint, vakabibi tiko vei HR. Sa vakabula tale tu ga yani vei marama tau D, ni bula vinaka. Ena veinanumi nei Iliasa Toga. Isa. Na dodomo oqo e tube isutaki sara ga. Vinaka na voqa ni domodratou totoka na matasere na Savusavu Hidden Paradise, sa vo e 4 na miniti me 5 na kaloko, e otioti tiko ni noda veinanumi ena yakavi nikua. Bula maleka, qori na sere qori me qai bau nanumi tu ga mai kina vei keitou na vakarorogo sara tiko ni qo e Vugalei, o Epi, o Bui, o Shane kei Nada, vakabibi ga vei Lavinia Lewatu, vakasaqaota tiko ena gauna oqo. Bula vinaka, na vakanuinui vinaka tale tu ga ni mai India qo na vanua era dau laki qaravi kina vakalevu o ira era dau leqa na nona uto, era dau laki qaravi ki India, era dau gole ki na vanua oqo, Chennai. Bula vinaka, I'm from India, Chennai. Bula vinaka tinai Miama Lewavari, keitou rawa ni nanumi na matavuvale e rua, vakabibi ga vei Tatu. Vinaka, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Delaibalawa, mai Lautoka, ena yakavi edai. Sa na cava eke na noda veinanumi ena sere. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Qai namaka tale ena macawa mai qo, mai na veimama na 4 ki na 5, ena Moniti ki na Vakaraubuka.